Зындгонд ирон кинорежиссер, сценарист Джусойты Муратыл ацы аз сӕххӕст 60 азы. Йӕ азты сӕрты акӕсгӕйӕ Джусойты Муратӕн бантыст бирӕ. Чи нӕ зоны ахӕм кинонывтӕ «Хохаг», «Человек в зеленом кимоно», «Фанат». Кинонывтӕ сӕ рӕстӕджы ӕмӕ ныр дӕр фӕндаг ссардтой адӕмы зӕрдӕтӕм. Абон Дзӕуджыхъӕуы центрон чиныгдоны ацыд кинорежиссеры аивадон изӕр. Ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг «Хӕссӕм ӕй уӕ размӕ». Ӕмбӕлттӕ, куысты хӕлӕрттӕ, аивады фӕндагыл йемӕ ӕмдзу чи кодта ӕмӕ йӕ кинонывтӕн стыр аргъ чи кӕны. Курдиатджын кинорежиссер Джусойты Муратӕн иу хатт ма бузныг зӕгъын алкӕйдӕр фӕнды. Кинонывты ирон адӕймаджы удыхъӕд, йе цӕг хуыз ӕмӕ истори чи равдыста, уыцы адӕймаджы ма иу хатт ныхасӕй барӕвдауын сӕмбӕлдысты ӕхсӕнадон ӕмӕ аивадон архайджытӕ. Зындгонд поэт ӕмӕ журналист Къадзаты Станислав куыд зӕгъы, афтӕмӕй Джусойты Мураты руаджы ирон кинематографи бирӕ ирд сурӕттӕй схъӕзныг. Ахӕм аргъ ын цӕмӕ кӕн ирон лӕджы сурӕт, хохаг лӕджы фӕлгонц Мурат куыд равдыста киноаивады фӕрӕзты. Хӕхбӕсты гуырынц сагартӕн лӕппутӕ, хӕхбӕстӕй хохлӕг, цӕстуарзон цӕстуарзон. Поэзи дӕр уарзы, литературӕйы иннӕ къабӕзтӕ дӕр. Уӕдӕ Один киносценарий куыд ныффыста, ивгъуыд дзы куыд равдыста, ивгъуыдыл кӕд хур кӕсы ӕмӕ нын фӕндаг амоны фидӕнмӕ, уӕд Джусойты Мураты хуызӕн адӕймӕгты фӕрцы. Джусойты Муратӕн ахсджиаг у кинонывты равдисын адӕймаджы удыхъӕд, йӕ зондахаст, йӕ миниуджытӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Сӕйрагдӕр та йе взаг. Иуылдӕр хъуамӕ уой ирон, афтӕ зӕгъы Джусойты Мурат йӕхӕдӕг. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн кинорежиссеры цардвӕндаг дӕнцӕгӕн хӕссинаг кӕй у, ууыл ӕмбырды архайджытӕ иумӕ ныхас кӕнынц. Мурат стыр фӕзминаг у. Уый киноаивады, ирон кинойы аивадмӕ бахаста арф фӕд, уӕзхуынтӕ йӕ кинонывтӕй. Ӕмӕ ӕз уыцы кинонывтӕ куы федтон, уӕд мӕхицӕн хатдзӕг скодтон, ацы кинонывтыл хъуамӕ хъомылад цӕуа, кӕстӕр фӕсивӕды хъомылад, уымӕн ӕмӕ уым ис истори, уым ис традицитӕ, уым ис нӕ ирон ӕгъдау, ӕмӕ уыцы раджы заманы абоны рӕстӕджы уыдон нал сты, фӕлӕ нӕ рагфыдӕлтӕ кӕмӕй пайда кодтой, уыдон Мурат сног кодта ӕмӕ сӕ рахаста адӕмы размӕ. Сфӕлдыстадмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй йӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысы майданӕй. Кадджын уавӕры йӕ юбилярӕн балӕвар кодтой сӕргълӕууӕджы залы. Битарты Вячеслав Джусойты Муратӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, культурӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Киноты цы моралон ӕмӕ этикон ӕууӕлтыл дзурын, уыдоныл хӕстӕг сты уымӕ дӕр, уымӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд мӕ кинотӕ ирон адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц, ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц, уӕд иу хъуыды ис. Ӕгӕрон курдиаты хицау Джусойты Мурат у кинонывтӕ «Горец», «Рудник», «Человек в зеленом кимоно», «Коста» ӕмӕ ӕндӕрты автор. Режиссеры куыстытӕн стыр аргъ кӕнынц Уӕрӕсе ӕмӕ ӕппӕтадӕмон кинофестивальты. Ахӕм адӕймаджы тыххӕй-иу зӕгъынц «хӕзнаты хӕзна». Уый та уымӕн ӕмӕ кинойы фӕрцы Джусойты Мурат ссардта йӕхи царды ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг. Пелиты Сабинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.